Ada kena ba tahun ton ni kena kena tahun ton mangko ko mada. Nyawa ton tanya. Nyawa ton tanya lah. Lama ini kena. Oh lah ya. Ya, jadi kan ini kan. Oke sobat, pada sore ini kami lagi vaksin kerbau sobat, untuk mencegah penularan sakit mengorok sobat. Dilakukan oleh dinas hewannya sobat ya, veterinary hewan. Olah. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya Pak ya, udah siap divaksin dan kerbaunya berkembang biak ya Pak ya, bersama Pak Umar, salah satu bos besar di Padang kami ya. Yang mana melawan? Pakai bom mulai melawan lah. Buka topi. Iya. Betul. Enggak, kalau yang pagi itu enggak kalau ronda ini. Oke, boleh carian dulu. Wah. Carian dulu, latih mau dan latih bang abu. Patri. Kayak bang mula baru air tu air apa tu? Tadi kah mana nya ke bang kakek dian pun. Cari kena. Ke bang dian pun ya. Lawa dia. Ke bawah sudah. Bang, kecil bang. Kalau bang, taras, sudah dah Ini pondok sana dulu ya. Ayo bu, ri bang.
tigo lah jangan dah. Kak Ibu urus aboy. Dah ada ke bukan dia empat korang? Diam sih kau diam. Kau cek mas. Mana dia? Lah sila jam sila jam. Oh. Alah, pensinya ni ngobor ke bobo ayu. Hai. Hola. Lah. Bos. Hanya kadi mana jar? Lah, sudah. Tigo di luar, tigo dalam. Lah, sudah laporin kokonya. Anak lihat. Lah. Ulun, kokonya lagi. Kau siapa mas? Yang sudah tolong melapor tu dari ibu situ ah. Man, bang Sitan mau ke bang Sitan? Di Kubang tu dua. Iya, itu. Tunggu situ mah muka kena nyambut. Siman situ. Ya. Jadi kalau anak kene umur 3 bulan dia ada mas kaki ya? Enggak. Apa sanggup kau? Nyawa di Ada trauma. Parah kau nih malah. Iya. Iya. Dari samping tadi deh. Iya pas berjalan tuh lalu samping kerbau tuh. Aku kok kene bang kaki. Yo, Pak. Jadi yang dah suntik dah. Emang dah lah. Tak dengan di kubangan Sinan tak kedua nak. Iya. Oh, bulan tak potong lah. Dia tak lari. Kecewa berana apa? Hah? Kecewa.